Hey guys, murameze neza. So it's your boy Morgan, jewe nsanzwe nkoresha urubuga rwa Buja World, Buja World ku basanzwe bankurikirana. Bo uyu munsi nje tuvuge ku kintu naraye mbonye uno munsi. Hari urubuga ni ku bijanye n'intuzeyi, ku bijanye na n'igenani, novuga ko ari nk'akantuze aga surprise ntuze Rinoji yakoreye uwo bita Monia Fleur basanzwe bariko barakundana mw'iyi minsi. Bo ego barashoboye gutegura ko sinzi ko ari indirimbo yabo nshasha igira isohoke, canke se ari ibintu vya sérieux Rinoji ashaka gushira amago na Monia Fleur, ariko rero sinza nibanda ku bintu vya ntuze vyabo vyo kwambikana impeta. Ntabizi noneho ko Rinoji yatubwiye ko atari Legend Family Ninja, ariko byo vyagize nabishije agaciro. Bo uyu munsi nshaka ngaruke kuri Rinoji. Rinoji ni umwe mu basitari mu Burundi bakunzwe cyane kandi afite n'amahiti menshi, kandi n'umuririmbyi, ni nawe mwanditsi wa mbere dufite ngaha mu Burundi kandi abikora neza cyane. Ariko rero ikintu kigiye kuntangaza ni kuba ikibazo ntacyo nabwatekereze ko neza, ariko uno munsi nicaye ndagitekereza nakibazaho ndavuga ati ego koko nivyo. Burya Rinoji mu basitari ba mbere bakaze ngaha mu Burundi kandi baremba amahisonge kandi agakundwa, kuko sinzi ko ari indirimbo ya Rinoji ngaho butazi usanzwe uri umuntu akurikirana industry y'umuziki ndundi. Bo ego yari barambikanye impeta na Nirandi Promoter, niwe yarari yarasoshoye gukora ikiganiro, arasura amafoto, yasohoye ikiganiro biboneka ko Rinoji ashobora kuvuga uburyo iyo nani yabo byagenze, ariko ntituzi ko ari nani ari new song iri sohoka. Rero sasa ikintu cyagiye kunangaza ni kuba Rinoji atazwi nk'uko twabitegekanya. Ejo bundi hari ikinyamakuru cyo mu Rwanda cyitwa Isimbi TV. Isimbi TV caranditse akajambo uko muriko murabibona ngaha imbere, ndaza muriko murabibona uko niko ico kinyamakuru Isimbi canditse kibavugaho. Biboneka ko Rinoji atazwi, umuntu azwi ari inde? Ari Monia Fleur. Bo ikintu caciye kiza kunangaza naharuye, burya uzi ko Rinoji ata concert arigera akorera hariya mu Rwanda. Ibaze, u Rwanda n'igihugu dutuye hamwe, n'igihugu kibanyi. Akenshi buri muntu wese kugira agire kugira aronke ahafatira cyangwa se ahamenera, burya akenshi akunda kwinjira mu Rwanda, kuko u Rwanda tuvuga ururimi rumwe. Mu gihe umaze kuba uririmba indirimbo uririmba mu rurimi rw'ikirundi, umunyarwanda aragutahura. Mu gihe rero umaze kuba uri umu hitmaker, yandika indirimbo, umwanditsi w'indirimbo, mu gihe usohora uta concert unyimwe ufise mu Rwanda, biba bikugoye cyane. Ibaze ikinyamakuru Isimbi gufata kikandika kurya, ikinyamakuru kizwi cyane mu Rwanda, ariko gufata kikandika ibintu nka kurya nkaho Rinoji atazwi. Guys, ibi bintu nabisomye ariko ndumva umenga ndumva umenga birimo ikibazo. Gute umuhitimeka nka Rinoji tuzi ashobora kwandikwa kurya n'ikinyamakuru kanaka ku buryo umenga ntanazwi, Ku buryo umenga ntanazwi, ntazwi n'umwonera. Je pense ko Rinoji ari mu basitari batanu ba mbere n'abakunzwe mu Burundi cyane uwo mwanya. Ari mu baririmbyi batanu bakunzwe cyane aha mu Burundi, ariko urabe ukuntu bashoboye kumwandika ko bamuvugako. Gute rero uri umusitare wiyemera mu Burundi ushobora kuba, donc u Burundi bufise abapromota babo, abanyarwanda bafise abapromota babo, donc bafise n'abandi nze n'abana bamwe mukunda kwita abapromota ba desi, bamwe bajya ku mbuga bakandika. Rero mu gihe ushoboye gukorana ni concert aha mu Burundi nako mu Rwanda, abapromota mu Rwanda barayivuga ko n'abapromota mu Burundi bakayivuga ko. Rero mu gihe umaze kuba uvuze ukorera nani hariya mu Burundi nako mu Rwanda, uri umurundi, uronka promo y'ibihugu bingahe? Bibiri. Bityo bisha gucira inzira muri music yawe, nani music yawe ikigirane ikironka inzira yo kurushaho kugirane for kuko akenshi urabona n'igihe abanani abanyarwanda mu gihe tutari bwazibira imipaka, abanyarwanda mu gihe aje gukorera concert no mu Burundi, mwaramwiraza mwaribonye nka ba Davis, byatumye agirane bavugwa cyane, byatumye bavugwa cyane banuze ba nani ba Chris Easy ari aho hose ko bashoboye kuza no mu Burundi bagakorera cyane cyane. Akaroro kandi ndaguye wenda kuri Kirikou Akili. Kirikou Akili abona ko gukora mu Rwanda biriko girane byatumye nani yamye nani indirimbo yiwe ahani imenyekana cyane. Abandi baririmbyi ni benshi, nk'abandi nk'aba Adric Hakim. Na Adric Hakim, kugira burya Adric Hakim afise izina rinini, novuga ko afise izina rinini kurusha Linoji, kuko mu Burundi arazwi Adric, na nani arazwi na Linoji, ariko Linoji mu Rwanda ntazwi cyane nka Adric Hakim, kuko Adric Hakim afise amahiti, afise hit nka za nani, za Royo, za nizo zakoranye na ba Moriot Kids, niryo zakoranye na Fifa Changu rya Royo, hamwe na Ntuzeyi. Ariko Linoji wewe indirimbo afise nizo ga mu Burundi nyene, nta collabo novuga ikaza afise, nta collabo ikaza afise. Abantu ze ba Monia Frere simva ko ari ibintu vyahatari babikaze, ariko ni byiza ko umuntu asanzwe ashobora kubikorwa hit nani hit ya carrière, umuziki wiwe yoshobora gutembera mu gihugu kibanyi kwanza, akayirani akaronkayo hit nayo kwanza, canke se akaronkayo ijambo. Yeah, iki nicyo kintu no musi nashaka duhanurire ku basitari bagiye batandukanye, cyane cyane kuri Linoji. Urumva n'ikintu bashobora kumwandika ko si cyiza nk'abafana biwe, nka je ndi mu bafana biwe, ariko sinashobora kugira ngo kuvyakira neza. Yeah guys, iki nicyo nashaka tuvugana kuri uyu munsi. Yeah, ndagusaba ko munkurikirana. Aha ni kuri Buja World, ni Morgan Promoter.